Lasi neli kaiketa ningje, ilitum ha neli arjudun longlo pu pen laso Hemprek kangthim a political tin, asongja tin, a organization tin ta laso Hemprek abang kaiketa ningje kailo. Seta neli jongjong bate neli kamatha dam ateng pute lahelo. Hala Hemprek ke ilitum lake long pending issue, ilitum lake chesong vek nangpo. Sitame hong pen ilitum kengkam chejorji aphrang dak hem along kopipi akesung ma labang chepajokdet si ilitum kaprek abang step deng nangji. PGR, VGR alongle katharli aphan ke Supreme Court pen ta order dolo, lapen ke aron re pen si dak latum kedo pu ta kadokave kethe kiding law and order pen chenglok Supreme Court, High Court kadokave atum ta chini. Tangte pini chonghoi si, pini anta eviction un-edetlo. Eviction vek nangpo lake, lasi kadokave dak nangkedun an ke Karbi avi, Karbi a-ok, Karbi tangte Karbi pu kedo atum an si dak ilitum vanglo, lapen ajahak nangkedunde atum, halatum tame halaso aning abang dolo. Lasi nelitum abang isi Karbi pu atum abang ke bate non nelitum hadak belek prekjam pen a-district pen vang pusitame laso eviction pini pen ke chithi kepilo pu abang nelitum la-an ining akhak ke, sitame komat asong ma, komat a-council ma, komat a-EM ma, komat a-CM ma, pini pen ke PGR, VGR alongle ke jo hum ingkoi ke kapakreplo, hum tongkep ke pakreplo pu anat si nelitum ingtonni. Kali ma kalang? Lamchak nangpi